Entidades wakichäwimpi sarataki puriyari, purata marka markachirinaka, Bolivia TV uñtaniri jila kullakanaka. Ukhamatwa aka alwanxa markachirinakaru jila kullakanakar katuqt'äwixa wakichäwin utjaraki. Aka alwanxa provincia Ingavi, municipio de Jesús de Machaca tuqitpachawa mä kullakaxa purt'aniraki. Kunatixa jutiri maya uru aka mayo jutiri phaxsina, mayo phaxsinwa 13 mara aniversario aka urbanización Centro Poblado de Marka Corpa, markar amtäwix utjawayani sasinawa saraki, uka tuqitwa aruskipt'awayañäni kunjamasa aka saräwix utja sarantaski jichhakama, qawqha maranakasa akhama sartäwinakax utji uka tuqitsa jupaxa yatiyawayarak sariw. Jiwasampi qhatasiwa kullaka Ángela Laime, jupaxa aka Centro Poblado tuqina mä irptirjamarakiwa sartayaskaraki. Kullaka Ángela, kamisakirjamaki, aka alwankasin arutasiñäni, markachirinakawa uñtasinipki. Kamisaki. Waliki jilata Edwin, mä suma jallallakïpanaya taqinitaki, khitinakatix jumanakax nanakampi chiqapiniwa aka t'aqa alwata, jilata Edwin, jumaxa sart'ayapxarakista, kusisiñapan ukhamaxa jumaru jilata, jumaru kullaka, taqiniruwa arunt'anipxaraksma. Chiqas nayax khaya suyu Ingavi, municipio de Jesús de Machaca, Marka Corpa, aka jichhürunakan hasta Centro Poblado, jall ukhamawa sarantaskaraki, walja institucionanakawa uksanxa utt'ataraki, yatiqañ utanakas utjaraki, normalas utjaraki, ukhamakiwa. Uksanxa kullakanakaxa hasta alwa irnaqt'apxaraktxa jilata Edwin, hasta utjiwa ch'uqis, ullukus, jawasas, jichha marax wali suma achuqt'awayi, hasta yaranas wali sumapini yarant'arakixa, ukata wali k'uchikipunipxarakiw jichhax kullakanakas, jilatanakas, jichha marax utjis manq'añaxa, akax janiw t'aqiskañäniti, jichha marax kunasta sixinakaru, pirwanakarus imant'asiñäniw, jutiri maranakatakis, sasina jupanakax sapxaraki, ukatwa nayaxa wali suma jallalla purt'ayarakta, khitinakatix wali suma q'apha kullakitanakax, jupanakaxa hasta willjtat irnaqt'apxixay, inti jalantkamapini irnaqt'apxarak jupanakax. Ukat juk'ampis aka Centro Poblado de Corpa, uka Junta de Vecinos uksanxa jilata, mayni jilataw irptaskaraki, kawkïritix jan sutipas chhaqtituw ampi. Uksanxa, uka waljaniw irptapxarak, ¿no? Ukhamay. Janiwa juk'anik warminakas, chachanakas, mayakirakiwa aka Junta de Vecinos ukaxa, niya 12 sectores ukhamanirakiwa. Uksanxa niya 600, niya 700 markachirinaka uksan qamasipxaraki uka Centro Poblado uka pachpa markanxa. Jallallakipxaray kullaka Ángela, walikpun purt'antax sasin juparusa katuqt'añäni, mayo phaxsinawa mä mara aka markar amtäwix utjawayani, jichhakamaxa kunaymani saräwinakaw ch'amanchataski kullaka Ángela, jupax saskarakstu, akürunakansa kunaymani achuyäwinakas utjawayxarakiwa sasina, kunatixa llamayu phaxsinkstanxaya, tuqinxa apilla, ch'uqi, ukatxa yaqha achunakpi llamayt'asmayapxarakirixa marka markachirinakasa. Kullaka Ángela, aka markata arskasina jumanakaxa kunjamsa autoridad jistan irptirinakxa utt'ayasipxta, kunjam khitis nayra p'iqt'ir irptiri, khitis sullkaraki, ukhama uka tuqixa, kunjamas kullaka. Waliki, ukhamaxa aka Marka Corpa uksan juk'ampachasa irptiwa, jilata Antero Vargas, jupaw jach'a mallku, kullaka Marina, jupampi chikt'at jupanaka jach'a mallku tayka irptapxi nayraqat, ukhar p'iqi utjiwa, pusi p'iqi, ¿no? Akanxa niyakirakiw jilata Edwin, inasa juk'ampias aka marka ayllu de comunidades originarias de Corpa, MACOC sataw, ¿no? Uksanxa ayllunakaxa maya pusi aylluniwa. Uka ayllunakaxa comunidad Llallagua A, comunidad Llallagua B, ukakipkarakiwa ayllu Pampa, comunidad Maqachi, ukharux comunidad akax Apacha, kunjama Apharani satasa, comunidad Playa Verde, comunidad Ch'allapata, comunidad Vila Circa, ukatxa ayllu Taypi, ukanx kipkarakiw comunidad akaxa Qora Qora, jall ukhamasa utjarakiwa, maysatxa comunidad Centro Taypi, ayllu Qorpuma, ukaxa comunidad Isquillani, comunidad Cantuyo, comunidad Cruz Loma, jall ukhamaw uksanxa irptat. Jupanakaxa chhillt'atapxiw aka sapa ayllunakawa, jach'a mallkun, jach'a mallkunïpxarak, ukat ukharux mallkunakapax arkirinakapaw utjarak, ukat ukharux utjarakiwa yapu mallku, sas ch'uxña mallku sapxaraki, ukanakax achunakas q'ipt'ata ukhamarakiwa, ukat ukharux utjarakiwa khitinakatixa yatiqañ utanakan irptapxixa, consejos educativos, sas jall ukham consejo mayor jilata Benito Loza, jupaw ukanxa irptaskaraki, khitinakatixa aka Avelino Siñani, Zeta, ukakipkarakiw Normal, uksan utji ukanakar irptarak. uñt'atäta, ukat mayninakaxa, uka sullka ukanakarurakiraki irptakirak, jall ukhamaw jupanakaxa, uksanxa sarantapxi, wali kust'ata, ukat wali jutawayata jumas jawillt'atata jilata Edwin, kunatixa uka uru jutawayasmaxa, nanakax qallantapxawa niyapini aka, kun uruxisa, martes uru qallantapxa. Martes uru qallantapxawa, thuqt'awinakampi nayraqatax, thuqt'awinakampi qallantapxaxa. Kuna thuqhurakas kullaka Ángela thuquntawayapxata, ukanxa utjaniwa niya 12 sectores ukhamaw ukanxa utji sector akaxa, utjiwa Tupac Katari, uka kipkarakiw Unión Norteño, Central Llallagua, Achumani, Cali, Tres Pinos, ukat nayax, ¿no? Tres Pinos, Valle Hermoso, Alto Obrajes, Darío Máxima Loza, Sehuencoma, San Julián, Residencial, ukanaka, ukat nanakaxa thuqt'awayapxawa, uka uruxa Tres Pinos, jupanakax thuqt'apxaniwa Mineritos. Minerito thuqt'awayapxaxa, ukat mayninakaxa thuqt'apxaniwa Llameradas, hasta ukat thuqt'apxarakini Waka Waka, thuqt'apxarakiniwa Qina Qina. Jall ukhamaw sapa sector, sectora mantantapxax, ¿no? Ukanxa hasta, ukan phusart'irinakas utjarakini, jawillt'atarakiwa unidades educativas, uksan yatiqapkixa, jupanakas jawillt'ata, ukatxa, uka urux ukham thuqt'awimpi mantantapxaxa, qhipuruxa willjtatarakiwa nanakaxa sart'asipxaraki jilata Edwin, hasta mä acto cívico, ukatakixa jawillt'atarakiwa autoridades, kullaka senadora Virginia Velasco, jupas purt'anini, ukatxa yaqha autoridades jupanakampi jutapxan municipio tuqisa, tata alcalde Edwin Cusi, jupas purt'anpachani, ukatxa waljaninakaw jawillt'atarak aka tuqit jutawayapxarakiniwa. Uka uruxa mä acto cívico, kunatix amt'atarakiniwa, qawqha martix amtapkta jall ukarakiw kuna, hasta tortitanaks inas kun musurt'apxarakchi, ukhamay, ukhamay. Ukhamani, ukat uka uruxa aljaña utjani. Utjaniwa wakas, iwijas, qarwas, khuchhis, wakas, como nayraqat uywa qhatu. Ukharuw utjarakinixa manq'anak aljañataki. Utjaniwa hasta al horno pollonakachini, p'isqichini, k'ispiñachini, ch'uqinakas arrobata, quintalata, ukhamaw aljart'atarakin, jawasanakasta, taqi kunapini kuntix uksan cebollanakas, akakamakach, mayan apanipxa jilata Edwin, q'ipinipxañanajan, ukat janicha q'ipinxaptixa. Ukhamawa kullaka Ángela, ukhamatwa purata marka markachirinaka aka provincia Ingavi, aka centro poblado de Corpa tuqirxa jupanakaxa, achuraksa acht'ay yatipxaraki, kunaymani thuqhuwiraksa ch'amanchapxaraki. Jichhakamax yamakisa waskirjampuniwa sarawinakax ch'amanchataski sasinsa jupaxa yatiyaskarakstuwa. Jutiri maya uru, mayo, llamayo phaxsinwa askirjama amtäwinaka jawillawinakasa utjawirakiri uksa tuqina, kunaymani thuqhuwinakampisa amtäwayaratakiri sasinsa jawillt'apxaraktamwa autoridades aka nacionales, sañäni, ukhamaraki municipales, gobernación tuqitsa uksa tuqir purt'awayapxchini, amtañataki aka markaru mä wawaki sasinsa jawillt'apxaraksmaw purata marka markachirinaka. Kullaka Ángela, aka markata arskasina turismo tuqita yatiyapxita jumanakaxa kunjamaks ch'amanchasipkta, kuna jiwak ñañanakas utji, manq'äwinakatsa may mayaya utjistu ayllunakan. Ukhamaw jilata Edwin, chiqasa nanakaxa warminakax uksanxa sawt'asirinakäpxaraktwa, sawuptas, p'itaptas, ukatx ñiq'it kun lurapxaraki, aka turismo ukanxa, turismo comunitario, jall uksampiwa sarantapxaraki, anchhita sutip armastwa jilat mayni jilata uksanxa irpxaruraki, jupanakas inas purt'anipxarakchispa, aka Chuquiago markatpach uñakipt'ir ukatxa, aka 21 de junio, ukaxa machaq mara, Año Nuevo Andino Amazónico, ukanx kipkarakiwa amt'asipxarakwa, amsta wawan qalsata, uka, wali jach'a qalanakawpiniw utjarakwa, ukarurakiw amt'asir sarapxaraki jilata Edwin, ukatxa utjiwa uma jalsunakas, wali kust'atanakawa, hasta siwinqanakas, nuskayapiniwa uñjanisma jilata Edwin, jawillt'atataw jumasa, uka kipkarakiwa, uksanx turismo tuqitxa uñast'ayatäskiw niyasa, kunatixa nanakax p'itañ yatipkta, sawuñ yatipkta, jall ukanakamp, ukat manq'a phayt'añat kipkaraki. Ukhamay. Ukan kullakanakax yatipxiw kun ulluk caldonakas kunjamas phayt'añaski, hasta ukatxa kunjamarakis phayt'atäskarak p'isqisa, kunjamarakis phayt'atäsk t'impu, ukanxa utjchixay iwijanakasa, qarwanakasa, ukatxa wali sumay. Ukhamay. Phayt'apka, awisax pollokirak manq'araktanxa. Ukhampuniskiw kullaka Ángela, wali wakiskiriwa, ukhamatwa jupanakasa turismo comunitario tuqi aka ayllunxa jupanakaxa ch'amanchapxaraki. Uratax marka markachirinaka inas jumanakax uñtasiripksta, uksa tuqirusa purt'awayapxaraksnawa, aka amtaw urunakanwa qhathuchäwiraka, manq'äwiraka, uya kunatixa achuyänakas aljawayatani sasinsa sawayapxarakstuwa, ukhamaraki uywanakas aljart'atäniw uka urunakax sasinsa kullaka Ángela jupaxa jawillt'awayarakstuwa. Kullaka Ángela, niya tukuyxañataki amt'ayawayañäni ukhamaxa, markachirinakar jawillt'añäni, kawkhansa aka markax jikxatasi, uka tuqi amtayañasa wali wakiskirirakiwa. A ver, k'añaskunakax mistiwa khaysa terminal interprovincial, jall ukhatwa mistawayi, k'añaskunakax qurpa qurpa saskiwa, pasajexa 10 bolivianos ukhakirakiwa, niyapiniw nanakax frontera Perú, niya qurpasikirakiw uka Perú marka ukakixarakiw, Perú markarus jawillt'apxarak nanakaxa, kawkhakamay aka canal ukax mistarakchi, ukhakamaw jawillt'ataraki, ukhamax jupanakax jutawayapxaspan waka mañasunakasa, qarwa alanakasa, iwij alanakasa, khuchi alanakasa jutawayapxaspan, ukat uka urux wali suma alt'asnawayapxarakispaxa. Pasajesa kunas iraqt'atakiwa, pä uratx purikirakita uksarux, minibusanakax jank'aki mistarakix, machakat sarapxarakispaw, qurpa ukan utji ukat transportistas jupanakax uka uruxa kipkarakiw thuqt'asipxarakini mä Fraternidad Morenada, ukhama mantatarakini sapxi uka uruxa, wali jach'a fiestapinipachani ukhamaxa, nayas jichhapuni ukaruxa, hasta jawillt'apxarakit ukat juma ukan autoridad lurañamaw sas ukatay nayas akankaraktxa jilata Edwin. Walikipuniw kullaka Ángela, ukhamatwa aruskipt'awaytan aka alwankasina, ukhamaxa municipio de Jesús de Machaca, provincia Ingavi tuqikam puriwayapxañäni, jutiri maya uru, aka mayo phaxsix qallantawaychinixñaw purinkaraki, ukhawa jupanakaxa aka aniversario amtawipisa phuqhawayapxarakini. Jawillakipxaray sasina, uksa tuqitpachasa arunt'aritäpxtaw, provincia Ingavi tuqin jakasiri marka markachirinaka. Ukhamaranakampi, aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya. Jallalla, jallalla. Jallalla.